Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam pagi Sus. Perkenalkan, saya Perawat Nabila yang berjaga pada pagi hari ini dari mulai pukul 7 sampai 2 siang nanti. Apakah benar ini yang bernama Ibu Amel? Iya benar. Baik, saya pinjam gelang pasiennya dulu ya Ibu. Bisa sebutkan namanya Bu? Amel. Baik, alamatnya? Namanya Jepara. Umurnya? Umurnya 22 tahun. Oh baik, benar ya Ibu. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan darah pada Ibu. Karena kemarin itu ya Bu, darahnya tidak bisa keluar ya Ibu. Waktu yang diperlukan kira-kira nanti 10-15 menit ya Ibu. Baik Ibu, prosedurnya nanti Ibu mengikuti arahan dari saya ya Ibu. Nanti Ibu akan melakukan tarik nafas selama 4 detik, menahannya selama 2 detik dan menghembuskannya. Tindakan itu dilakukan selama 2 kali dan nanti yang terakhir Ibu bisa mengeluarkannya sambil batuk ya Ibu. Jadi saya akan siapkan alatnya dulu. Permisi ya Ibu. Baik Ibu, kita bisa melakukan tindakannya. Di saat itu kita akan melakukan tindakan tarik nafas. Satu, dua, tiga, tahan, hembuskan. Satu, dua, tiga, tahan, hembuskan. Baik Ibu, ini yang ketiga kali. Ibu bisa memegang alatnya ini seperti ini. Nanti yang ketiga kali pas menghembuskan sudah bersama dengan betul ya Ibu. Baik Ibu, kita melakukan tindakan tarik nafas yang terakhir. Baik Ibu, sudah selesai. Saya melakukan tindakan rangkaian batuk efektif. Apa yang sudah berusaha kenakan? Baik, apakah ada yang ditanyakan lagi Bu? Baik, jika tidak ada yang ditanyakan, saya akan kembalikan ke station. Tapi jika ada yang diperlukan, Ibu bisa pencet tombol di ponsel. Baik, nanti saya akan kembali lagi ke sini pukul 12 siang untuk melakukan pengecekan sekali lagi. Baik Ibu, permisi.